He ama osa, taklai bisi chini Tiprasarokni bagwi belai kheno jwngjal kotor. Mo tinini sal wngkha 30 September 2025. Santri Bazar, Dhalai, Tripura. So oro ama osano rwgwi bisi brum brumno osa mwtai khlaijagwi tongo. Haino hai norokno lamsogo Jora Kwtalni Broto Vlog YouTube channel o. Tei angbo haino tinini salo osano khulumna thang tongo. Santri Bazar o phai sobaikha, tabuk hwnkhe mwtaini khorcho rok khaikha na, mwtaini khorcho khaikha nai buk rok risinai ta, nai tongdi. Fruit rok nai nai ko, naidi. 50 টাকা আছে, 100 টাকা আছে। Jilapi, yang burunda, yang lot kangana. Hit, hit khe tin tin ase beno. Oro phai khnai, phai masa phainai, challenge khainani jilapi. So, mwtai bai naga na tabuk hwnkhe to mwtai cholna naikha tei srap srap. Hinkhe mwtaini manwirok pai, finally chwng mwtaini bukrok swlamwi chwng riwi tabuk hwnkha khe ang mwtai khulumsinai. Norok nai naidi dolrok. Salono je tongmani khulumwi mwtai ri paisinai, horo hinkhe tei berailiya. Tamoni hinkhe chini Tiprasarok taklai bisio belai kheno jwngjal kotor wngjak. Norok bo ta berailaidi, beraiya tongkheno chanai. Tei sabo sabo horo beraijakya comment khe salaidi norok jotono ani oro comment kuplung khai. He osa ama, ang kunu naithok sitra nangya. Tini kwthar khai nono khulumjao. Ani sakphangno kaham khe tonidi, bisi brum brumno. Video dai rigena. Khwaio thani tabo. Khwaio thani. Na khwaini phaio. Ni tabo se khwaio thani. Ang ko bugra bar da khamai no. Bugra bar ye. Raski, raski. Nungna tabo hingke, tabo nungna kene. Tinta. Kisa santi khe na ta. Olnai kung. Thathok. Thathok. Lumjakni bagwi. Kunu phano kok sai maliya bo. Nungni ba? Bahai. Kaham no. Thik hai. Kaham no ta. Phego no nai di. Khurisa bai no phek thanai. O bongo sa. Durga Puja khe nai nai di ko, bwswk se manwi naithok naithok paijak. Chwrai rok ni manwi naithok naithok balloon rok nai di ko, nai di. Chini Santri Bazar o mela choli tongo, mela, Durga Puja mela. Hinkhe chwng khe dol rok ani bukung bikhung kisa logoi tong hanai tabuk. Bikhung da pai gana. Hinkhe dol rok na nukma khana. Ang tini Pikachu pai phano Pikachu nai di ko. Paina nengke pai phano. Ego dada dukano paina pai mano. So, wow. ये कितना है? ये कितना है? हैं? 800. 800? हाँ, only? 80 टका है, only. Nai nai ko. Wow, cat sibli cat pura cute no khana gari. Nok rogo tong hangke ang naima khamu mane tam sanai tabuk to naya kulo nanai. Wah. লেগে যাবে। বাহ, এখানে সব দামি দামি না? হ্যাঁ, সব দাম। আচ্ছা। আচ্ছা। Tiger. Wow, dol rok nai di, bini dukano. Norok paina khe paimano so. Jephru phano anytime mane na? Anytime paibo na? Anytime. Available here. Oh, birthday gift, akon rok na hingkha khe phai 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 di, dara ni dukano. Okay. Okay, আমি পরে টাকা হলে একটা কিনবো। ওকে, ঠিক আছে। So, nai di, teibo nai di ko. Omo tamo hene sanu. Chwrai da. Ulo. Bwsa bwtwi, nini bwsa bwtwi pai rwno. क्या बात है सर, क्या बात है sir. Bolom suka, bolom suka. Oh, hello. Lengjak suka. Lengjak suka, tamo bahai sari dei. Chini Santri Bazar aram na na. Noi ama san sile chini Santri Bazar aram nang sale man. Manjak thangkha, chamani. Hingke soi ko bo hingke kai. Dud malai chai tongo, 20 taka dam, nangkhe 30 taka dam chao. Ang to chwla bwla ang kisa dam ni masa haya da. So chocolate tai nai gana bahai na. Sorry, sorry, sorry. No pasi nangya. No pasi nangya, nai la. No mana na. No mana wasa padi. Just khe. Te, amo te bari maya da. Wah, wah, mar tong le. Tangmala jora waisa bai nangya te fan kotor nangliya. Oban thuma kha. Omono chini Santri Bazar Dholai Tripura ni kaisa chikonsa bazar. Chwng oro Tiprasa bai, wanjwi bai orono hati khai pal baksa khai chwng chalai tongjago. Tabuk hwnkha khe mwtai bukrok paibaikha, aboni bagwi chwngbo chini bukno naina thang tongo. Hinkhe borok bwswk bangkha naidi, aswk kheno buk rinai bangkha. Chini bukrok boro jani kha saimanya. Wah, buk de bayu. Paibaikha. So, buk nagar hangka khe. Ondo gari bai khiya. Ha? Kiphilwi dingkhe. Ba, tamo nung bwda? Buk maka? So, ko buk rok twi phaibai kangke tabuk no. So, dol rok jephuru no ang video banogwi tongo, aphuru jora no khoroksa ano sinijakna wngkha na. I think jephuru vlog video banok thangphuru hwnkha khe bini selfie post nuk rikha, video edit khaite khaite. Omo nai belai kheno mwchangjak. Tamo painani? Omo, ano omo pai rohor kisa. Pa jege thungnani bagwi. Kajia ni reaction. Hinkhe omo hai kheno ama osano khulumwi nogo phirogwi tongo. Nogo phirogwi thangmani yagulo naidi bwswk mairok hamwi tongbaikha chini kami amchairogo. Tabuk hwnkhe prosad bagwi tongo, prosad chalainai, mwtaini prosad. Prosad bagbaikha waisa bai kagos o sijik sijigwi. Tabuk hwnkhe prosad chanai. Durga Osa mwtaini prosad. Nanu kotor hwnkhe waisa sunglass kanwi se prosad chasinai. Wow. Yang phano tina hai mwnwi tongo ani vlog video nahai. Ma. Nahai rite kana gini. Hingke so prosad chagana. Prosad. Narikra. Wow, naigini. Video no chajak tongkha hinkhe like, share, comment khaina tapukdi. Channel o kwtal nai tongkha hinkhe subscribe bo khaina tapukdi. Tei joto chini Tiprasa rok kaham khe Osa mwtai rok nai belai kheno hamnai. Tata bye bye, next video phai tongo.